Bitcoin Cash está en llamas. ¿Estamos ante un nuevo rally explosivo? En los últimos días, BCH ha mostrado un crecimiento impresionante, atrayendo la atención de los inversores. Según los expertos, BCH podría romper la barrera de los $1,000 muy pronto. ¿Será esta la oportunidad perfecta? Los inversores están entusiasmados y muchos están aumentando sus posiciones en BCH. Algunos analistas sugieren que BCH podría incluso llegar a los $1,500 en el futuro cercano. ¿Crees que BCH alcanzará los $1,000? Déjalo en los comentarios y no olvides suscribirte para más noticias cripto. Nos vemos en el próximo vídeo.